Voilà. Azul akk fell-awen. Azul a wid aɣ-d-ittabaɛen, azul a wid aɣ-iḥemmlen irkelli. Ass-agi d ahdum, ass-agi. Une journée très, très chargée. Voilà. Une journée yesseɛyuyen, yeɛni, mliḥ, mliḥ. Eh oui. Donc, aql-aɣ nesteɛfa ciṭuḥ. Beɛd nas ad nexdem akka am ti live akkagi. Ɣef wayen akk i d-iḍerrun. Yeɛni, teqqarem kan Ḥmed Aberkan yessexṣar, Ḥmed Aberkan yessexṣar. Lislam, ḥaca ayen yelhan i d-yettawi. Ḥmed Aberkan yessexṣar. Ḥaca lislam i yelhan. Ccix lǧameɛ kan ur nessexṣar ara. Ddewla kan i yelhan. D xawa xawa akk i tettabaɛem i yelhan. Nekk ǧeɛleɣ, dɣa, nekk umneɣ-ken niqal. Umneɣ-ken dɣa ala Ḥmed Aberkan i yessexṣaren. A gma, lislam-agi-nwen waqila d Canal Plus. Lɛar d Canal Plus. Di kullec, déjà lehdur-is ala ɣef tlawin. Tagi d yiwet. Tis snat, ma tettwaliḍ lecɣal am wigi, hawint-iyi-d ma yecbeḥ wannect-agi. Hawint-iyi-d ma yecbeḥ wannect-agi. Ahaw kan. Wi t-ilan tura wagi? N Allah. Mais vous êtes fous, hein? Vous êtes fous, anda tessawḍem, hein? Vous êtes vraiment fous, anda tessawḍem, hein? C'est de l'incroyable. Muqel ayetma-s. Ur tsetḥan ara, ur tsetḥim ara. Ur tsetḥim ara ay arraw n leḥram. Ɛinet-aɣ-id, ɛinet-aɣ-id, tura ma d Ḥmed Aberkan i yessexṣaren, neɣ d lislam-agi-nwen. Ax, mačči d nekk i t-id-ixedmen wagi. Mačči d nekk i d-ifuṭin. Mačči d Ḥmed Aberkan wagi. Wagi d lmuslimin qqaren Allah. Ɛinet-aɣ-id ma yecbeḥ wannect-agi. D acu tura wagi, ay atmaten? D bubbu-nni n Allah wagi. Yella win n Muḥemmed, atnan nettwali-t akk i tudrin. Anda tɛeddaḍ ad k-d-ixdem akka. Sɛant akk ifti lǧameɛ akk, wa iga akka, wa iga akka. Wagi atan win n Allah, ufan-t-id lmuslimin-agi. Atan win n Allah amek iga. Bla Rebbi ar d lɛib fell-awen. D lɛib fell-awen a Leqbayel. Ad tettabaɛem lecɣal am wigi, ad tettabaɛem inselmen am wigi. Atan anda ara ken-awin tura. La coupe i d-wwin, ata la coupe n Allah. Ya, d inselmen, tessnem-ten akk. Sont connus. Rwa ṛṛay-ik tura, ah. Awet-as ad tekker tura Ḥmed Aberkan. Ah? Awet-as ad tekker. Ah, bien sûr. Bien sûr, ma tesɛiḍ lɛibad am wigi la Kabylie. Wa ten-tabaɛen ur tefkim-asen lqima. Mi ara tesɛuḍ rrxis am wagi di la Kabylie, tettabaɛem, tefkam-as lqima. Mi ara tesɛuḍ aṭeḥḥan am wagi di la Kabylie, tettabaɛem, tefkam-as lqima. Mi ara tesɛuḍ aḥraymi am wagi, aḥraymi mmi-s uxabit. Ah, ma tesɛuḍ lxubata am wigi. Anda telliḍ i lgirra-nni keččini, ḥareq ddin a Rebbi-inek? Ah, ad tezmumugeḍ, ah, tcebbiḥeḍ, ah. Leɛṭer, a sidi, idrimen llan, ah, ay aṭeḥḥan. Idrimen llan. Xawti-k Leqbayel ččuren iqelwuca timellalin. Kullec tesɛiḍ, ah. Tahya ddin n Rebbi Muḥemmed. Ma twaliḍ aṭeḥḥan am wagi, Ah, ad twaliḍ rrxis am wagi. Ah, yiwen rrxis am wagi. Ma ad twaliḍ rrxis nniḍen am wagi. Yerna ten-tettabaɛem. Ad ten-id-tawim s ixxamen-nwen, ur sen-tettceqqirem, wa terfdem ifassen-nwen, wa sen-tettrecciqem, ad tekkatem ar lǧiban. Awli ad tefkeḍ iṣurdiyen i tmeṭṭut-ik neɣ i yelli-k neɣ i mmi-k, ad sen-ternum, ad ternum aman i lebḥer. Ad sen-d-ifk Rebbi wigi, neɣ d keččini i d-iceggeɛ Rebbi ad sen-d-yefk. Ah oui, ṣafi, Rebbi-agi iḍlem. Amek, Rebbi yeččur d iṣurdiyen, Rebbi yezmer i kullec. Ha? Ad iceggeɛ Ḥmed Aberkan bac ad s-yefk iṣurdiyen i Ccix Arezqi. Bac ad yerbeḥ. Bac ad ɣ-issexṣer akk tudrin. Ad ttmakiyin, ttcebbiḥen, xeddmen ḥmimuc. Deg mi ara d-kkren d acebbaḥ, mi sufla, amek i s-qqaren akken, sufla mzewweq daxel mɛewweq. Wellah ad teqqimeḍ ar ttraḥen am iqelwuca. Ad terfehen akk deg-wen a Leqbayel. A Leqbayel, ad takim ciṭuḥ, neɣ ala? Astaxer ma akka usqizem-agi, ccix lǧameɛ, ad tkecmeḍ lǧennet. S waɛrab aṭeḥḥan afuḥan, s uḥraymi, s uxabit, am wagi, wagi d axabit i lgiran. Ah, wagi, as, wagi d axabit i lgiran. S uxabit am wagi ad tkecmeḍ lǧennet. S uṭeḥḥan am wagi ad tkecmeḍ lǧennet. Win inekkren laṣel-is, inekkren yemma-s, ihedder s taɛrabt, yettu tameslayt-is, yettu tarix-is, yettu, jamais sen-tesleḍ hedren-ak-d ɣef Cacnaq, ɣef Dihiya, ha? Muqel, muqel akka d aɛebbuḍ, yečča, yeswa, yerwa. Ah, ya ddin n Rebbi. Ah, yečča, ad nuɣal, ad nruḥ akk ad nxemmem ccix lǧameɛ, muqel, muqel. Ad lɣula win. Kma ara d-ikker d abeẓẓaɛ tiɣimi. Aṭeḥḥan afuḥan. Wwḍen akk annect, ah, wagi ilaq ad tezlum i lɛid. Yiwen am wagi, ilaq ad tezlum i lɛid i taddart. Yerna ad d-yekfu, ah. Anwa ad t-yeččen tura yiwen am wagi? Muqel, muqel, déjà icenfiren-is, ad ten-tgezmeḍ d imerṣunen, waḥed setta ixxamen, ad awin akk acenfir, acenfir. Muqel akka d icenfiren. Imeẓẓuɣen-is atan ur d-banen ara mliḥ, mi akka s učamar ad tban-d ciṭuḥ. Ah, d aparapluwi a winna, timeẓẓuɣin-is d aparabul. Aḥlil, aḥlil, aḥlil. Allah, vraiment, ara nker waya. Ewa, acu ara nexdem? Acu ara nexdem, ah? Ad nuɣal ar kra n leḥwayeǧ nniḍen. Nekkini yegguma ad t-iqbel leɛqel-iw. Wellah yegguma ad t-iqbel leɛqel-iw. Ya, smeḥt-iyi, ass-agi ɣriɣ xaṭer. Ɣriɣ, wwiɣ-d 12 sur 20 i d-wwiɣ, ça va quand même. Axaṭer leqraya de 9 heures alamma d 4. Mbeɛd ɣef 4 ad txedmeḍ un examen. Xedmeɣ un examen, ayen ɣriɣ akk ṣṣbeḥ, mazal le moral yeǧhed. Mais ddin Rebbi, nesla wid i d-yewwin 16, 15. Ṣaḥa, ddin Rebbi, nwen akk am asmi lliɣ meẓẓiyeɣ. Dayen, lmux pourri, ɛlac? Lhar 12 i d-wwiɣ quand même. Ah, 12, une bonne moyenne. De toute façon, wwiɣ-d l'examen-inu. Mazal-iyi azekka diɣen takit sɛiɣ l'examen. Akka 5 yyam chaque soir, akka ad teɣreḍ une journée, tameddit-nni l'examen, alamma kfiɣ-d. Tagi nexdem, bon, ugad ixedmen akk la sécurité incendie, ssnen d acu. B0, H0. Aṭas ahat, neɣ H0, B0, kul yiwen amek i s-yeqqar, xaṭer la B0 weḥd-s, H0 weḥd-s, mais sduklen-ten, H0, B0. Neɣ HB0, puisque sin, acu ara xedmeḍ akk dans, ma xedmeḍ dans une usine, akka, tout ce qui est électricité, kul, est-ce que tu as le droit de rentrer dans les locaux i yesɛan trisiti, les générateurs-agi neɣ transformateur-agi i s-neqqar di tmurt nekkni, dagi ur s-neqqaren ara transformateur. Voilà, donc, Ad nruḥ ar kra n temsalin akkenni. Mi ara nessiweḍ ar lḥal am tagi, aytmaten. Ma tessiwḍem ar lḥal am tagi. Aɣyul irripundi, kunwi tugim ad trripundim. Aɣyul yif-iken. Akkagi i wen-xeddmen iǧadarmiyen akka tura. Kkaten-ken, keččmen-awen s axxam, sserɣen-awen tamurt, ssiɛqa. Ha? Yerna tessusmem, aɣyul atan. Iwet-it, yerra-d ttaṛ. Arǧu ad s-teslem akken yettberriḥ mbeɛd. Hat, akka i wen-xeddmen lɛesker. Akka i wen-ixeddem Butefliqa, Tebboune. Hat, yerna tessusmem. Mi aɣyul ur yessusem ara, kunwi tɛeddam akken i yuɣyal imi tessusmem. Hat. Tɛedda, yif-iken uɣyul-agi. Hat. Wellah ar ken-yif weɣyul-agi. Ha, yettwat, meqqar ikerrec, kerrec meqqar a ddin Ṛebbi. Kerrec! Kunwi tettewtem, kecmen-d ar ɣur-s ixxamen, wwin-awen tilawin zdat iqamumen-nwen, sserɣen-awen akk ddunit. I nekkni ɛni tkellxem-aɣ? Ur nesɛedda ara akk ddunit-nneɣ nekkni. Deg wasmi d-nekker d arevendiquer, deg wasmi d-nekker condamné à mort, deg wasmi d-nekker ur nezhi, ur nefriḥ, deg wasmi d-nekker. Jamais, jamais tban-d fell-aneɣ tafat. Jamais nesteɛfa yiwwas. Muqlet kan, muqlet. Muqlet akk ar deffir, i 76, di les bombes n Muḥend Uharun. Imir meẓẓiyeɣ axi, 76 mazal-iyi meẓẓiyeɣ. I 76 nekkni ma d adeggir. Ikfa 76, d tiyitwin n Bumedyen, la sécurité militaire, ssiɛqa, Radio Ṭanja, wwin-aɣ ɣer lḥebs, wwin-aɣ ɣer ssilul pour rien. Skerhen-aɣ ddunit-nneɣ mi nettrevundi, nettɛeggiḍ, nettekkar. Armi d 80 nesgrareb ddunit. 2001 kif kif. Ad truḥ neɣ ad d-tawi. Kunwi tessawḍem, jamais wwin taqcict. Jamais wwin taqcict. Xas tin lwadɛi si 80, ruḥen ils ont matraqué tout le monde daxel l'université, winna d arxas. Xaṭer lukan d irgazen ad qablen irgazen yellan berra. Mačči d tiḥdayin ar daxel l'université, ad tḥerǧeḍ, ad tekkateḍ neɣ ad tesxeṣreḍ deg-sent. 2001 kif kif, ukan mačči d akarṭuc-nni, ad neqqen s ukarṭuc. Akken i s ukarṭuc acḥal nɣan, u yernu ur ḥbis ara. Ccɣel uɣalen snulfan terrorisme, ceggɛen-aɣ-d wid i ɣ-izellun. Sseɣlin-d rrehba i tudrin, sseɣlin-d, teẓriḍ. Akken i yerna on n'a pas arrêté le combat. Akken i yerna mazal-aɣ akka, tura aql-i 64 sna, 65 sna, bla Rebbi ma ẓriɣ acḥal wwḍeɣ, yerna mazal-iyi ara ttɛeggiḍeɣ. Iwa ma ad ruḥeɣ ad zhuɣ ɣef yiman-iw, ad ṭixreɣ, tuqeɛ-iyi-d lmeɛna. Mi ma yella kunwi tessusem, nekkni ad nessusem, wihin yessusem, tihin tessusem. Après, aɣer netta berda-neɣ. Aɣyul ata, aɣyul meqqar d tikerrac. Bon. Nekkini cfiɣ-d i l'Algérie-agi. Hat, cfiɣ-as di l'Algérie-agi. Lɛerc cfiɣ. Mi umineɣ ara ar tura ad tuɣal d l'Algérie-agi yellan akka tura. Umineɣ ara ad tuɣal akkagi. Donc, ad s-nini akk i Leqbayel, la communauté kabyle, aḥuddu aḥunu fell-awen. Xedmen une marche. Xedmen une marche, ack-itt. Aǧu bac ay teslem. Xedmen une marche, ack-itt ɣef uqcic-nni nɣan di Rouen, c'est un étudiant. Wali la communauté kabyle, wali-tt. Ur nmérite ara ad nili c'est un pays. Wali, wali kan la civilisation. Wali akka d ipumpunen akk les jeunes, d ipumpunin akk teqcicin-nneɣ. Ah? Nif Iṛumyen, nif ddin n Ṛebbi Muḥemmed, nif les Anglais, nif les Suédois, nif-iten akk. D acu n way gar-aneɣ ad nettemkerrac? Wamma ulac la race supérieure am Iqbayliyen di kullec. Maɛlic. Donc aqcic-agi, d aqcic-nni akken, c'est un étudiant. Rǧu ad wen-d-sekneɣ isem-is. Bon. Oh là là. Smeḥ-iyi kan ay amcic, parce que nekkini déjà aql-i ɛyiɣ. Mon chat, d apumpun, ah. Anda akken tura iruḥ tura? Anda akken, ah, wah. Déconcentré akk ass-agi. Ah, neggra-d rrxas am wigi. Rrxisa am tagi, tin ay ṣerɛen akken drapeau, inat. Muqel-itt anda tella, muqel-itt. Voilà. U yerna, le problème, c'est que, quoi, tettwalim les erreurs i xeddmen. Les erreurs i xeddmen akk lliɣ, d ayen ur ttamneḍ ara. A tura anda d-ssawḍen, Allah ibarek, Allah ibarek, Allah ibarek. Ara xeddmen les entraînements bac ad ɣ-ssamnen belli d lɛibad nniḍen i yesserɣayen la Kabylie. Ad kunwi a ddewla taḥraymit, ad kunwi ay iǧadarmiyen, a lɛesker, ay iṭeḥḥanen, ay ibaṭaren, ur tesɛim laṣel, ur tesɛim nnif, ur tesɛim azwayel. Tif-iken zzayla, de toute façon. Ad kunwi ad xedmen axeṣṣar. بأفراد الدرك الوطني بمسرح الجريمة العثور على مجموعة من الدلاء مملوءة بمادة البنزين. هاي فيها طحنا. خلال عملية البحث والتمشيط لأفراد الدرك الوطني بمسرح الجريمة العثور على مجموعة من الدلاء مملوءة بمادة البنزين. Ba, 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 ba. D lfilm, yeɛni, ha, d lfilm swaswa kan. D lfilm, d lfilm, ha, tura ad tt-id-rren, tura ad tt-, ad d-awin abɛaḍ idduḥduḥen. Ad d-awin wigi yeznuzun akka aytmaten-nsen. Ad d-tiniḍ ṣṣeḥ, nekkini ṭṭfen si bari lmaẓuṭ, kullec, yerna ttwalim, ha. Ad ten-id-awin. Ad sefḍen ar yeɛrar-nsen ayen xeddmen nutni. Aḥlil, aḥlil-nneɣ, a Ṛebbi ma lhant tigi. Bye bye aytmaten, tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Wala ɛyiɣ.